Kha aja kathao Sharkaphungwui primary school chi shipaibingna thāda combing zanglaga athum thangmayar da. Thākha athum Supreme Court wui chichu khami chi makayar do, thākha ithum mashun leilei do, ithum rarpaiya da chi. Shirnaobing, leikashi ngasotnaobing, mataimeithuida ram ngaleili yaozatda khalei ngasotnaobing nathumli iwui khayā kala ringkaphā salam hāngchiphunda lei. Aya ithumwui ngasotnao akha khani tukhuihaowa kaji pao samphanglaga maringkaphā phongshokda leiya. Athumlila kathā khuiya lungli chihomihaoranu. Chi ithumwui seihāna. Ina aja tangkhuida khalei maram panava, ithumwui ngalei apam hili combing zangda khalei hi athumwui sāran khi leikhala, athumwui masāran khi leikhala, kala na iwui sāran khi leikhala kaji theida kahai. Hi theirakha na mashānala ngararkapaiwui apong leira. Na mashānala athumwui khon khalang chi phākhuilaga athumli nawui mashun chiwui vang, iwui mashun chiwui vang, ning kapaiwui pangshap chiwui thangmet leisāra. Hāngda khalei pava kachingthang ngasotnao kaikhanava English tui hi vāshunga peida phap matākharar leisāpai. Chieina mi pao mang eina kashā maningla na mashānala phap katā lungli ngararshap kapaiwui apong leida leikha kajiwui vang eina hi Tangkhul tuili phap tāngarumsa. 1958 Armed Forces Special Power Act wui azingli athumli pangshap pamihaira shipaibing hili. Kha pangshap mihaowa jihaoda athum ningkhan eina sākapai maningmana, ithum ceasefire agreement li leida khaleina. Kala chili, chiwui tungli Supreme Court na shipaibing nathum hi sāran kho, masāran kho kaji chi chumida lei. Kalikathā athumna masāran sāhairakha athumwui shongran ngavaiya, athumwui penalty ngavaiya. Chi theirakha nawui mashun chiwui vang, oi, athumna chi sāi, phākha na khalattawui, i khalattawui mashun nganingkhui kapaiwui vang eina ithum hi theikazak da sāsa. Khare sāda combing kazang atam tharan disturbed area mang zangpai. For example, Litanli, Thawaili, or Sinakeitheili apam chiliva thāda shokshonawui chiliva combing zangpai. Kha apam khangateili mazangpaimana. Kalikathā apam khangateili zanghairakha, chiva chiva na iwui mashun leira da. Khiwui vang eina Supreme Court nava chikathāli mamālu da hāngra da, kha na khiwui vang eina vā jida ithum rarpai kali. Chi theikha ithum ot sāpai jila chi. Ithumli kapra kaji atam tharan, or tukra kaji atam tharanla athumwui ningkhan eina masāphāpaimana. Athumwui JOC, WO, NOC da chang akhava akhavawui official portfolios ngavai. Athumwui command order wui azingli kapkida khaleina. Kalikathā chiwui command maleila, chiwui order maleila kaphairakha, oi, order maleila kapna athum chi ngacheelaga, nervous laga, or thāda athum pangshap shinglaga kapphākahaina kajiwui eina ithumna ngararpai da wo. Chieina chi kathei darkar sāi, athumna kapda khalei chi kathāda kapmamei, kathāda arrest, kathāda tukkhuimamei, tukkhuihaira chi kathā kajipa chi ithum mathālāk eina kathei darkar sāi. Kalikathā combing zangra kaji atam tharan, arui arui zangda lei, Sharkaphungli, Shikiphungli, or chivak chi zangda lei da hāngda lei chang. Zangra kaji atam tharan, athumwui ningkhan eina mazangpaimana. Ram chiwui khamayā, mi, ram chili coordinate sāphalungra. Laga ram chili, khi do, information miphalungra. Ram chiwui kathānabingli coordination leilaga, cooperate sāngaroklaga, mayākhangarok, phaptākhangarok alungli cooperation, combing zangpai jina. Kalikathā chi masāthurakha, na iwui mashun chili leira da. Chieina, oi, Supreme Court na chichu khami azingli, shipaibing hi combing vāzangranu, kha zangda khalei atam tharan athum ningkhan eina mazangpaimana, ithumli ram chili first information miphalungra, ram chili yada coordinate sālaga sāphalungra, chiwui mashun eina ithumna ngararpaira. Kalikathā chi sātam sāsāda leikha, chieina chi ithum khangashar phāra kho. Athumna kapra kaji atam tharan, kalikathā masāpaiphalungda kapra kaji atam tharan, ngalāngda kappa majipaimana. Warning mifara. Warning milaga, kalikathā ithumna warning chili mahamsangthurakha, chi kappaira, chi ithum mashun leithura. Kha warning mamila athumna direct kaphairakha, chi athum mashun shimānhaira, ithum ngararpaira. Chi civilians bingli kali khanangda harm masāpaimara da Supreme Court na chi chumida lei. Kalikathā na ram chili rāzanglaga, ram chili rāzanglaga na ramnaoli shaomihaola, chang, yarongnaobingli ngaphitmihaola, maram leila, ithumwui mashun leira chili. Civilians bingli harm masāpaimana hāngda lei. Kha aja mataimeithuida, hili pāvālu yanva properties, civilians bingwui properties bing hi masākhaimipaimara, damage masāmipaimara, masākhaimipaimara da hāngmida lei wo. Kha aja kathao Sharkaphungwui primary school chi shipaibingna thāda combing zanglaga athumna sākhalangmihaira da. Thākha athum Supreme Court wui chichu khami chi makayar do, thākha ithum mashun leilei do, ithum ngararpaira da chi. Miwui shimli athum ningkhan eina mazangphāpaimara dala. Chi pāvāda leikha chi samphangda lei da. Kha marāzangda leina ram, nathum combing zangda lei apam chili. Shimli rāzangmaphālaga, nathumli order sāphālaga, kha sāngphāda lei, kha athum rules kayāra wo. Thākha na iwui mashun, na iwui rights ithumla exercise sāpaira wo. Chi kahāngna, ithum chi theithangmeisa. Kalikathā check sāra kaji atam tharan, shanaoli check sāra kaji atam tharan, mayarnaona check rāsāhairakha, chi athumwui mashun shimānhaira. Yang, athumli chichu khami chi henchenda sāhaira, chieina chi ithum, oi, mayarnaobingna shanaobingli check rāsāi da chiwui mashun chi ithum nganingpaira. Kha nali tukkhuilaga, athumwui shipai, BSF na tukkhui sālapai matheimana, commando na tukkhui sālapai matheimana, Assam Rifle na tukkhui sālapai matheimana. Kha tukkhuilagala athumwui camp li 24 hours lāngda maunghaipaimara. athumna nali interrogate masāpaimara. Chang, athumna nali question masānaopaimara. Khiwuivang khala jiakha, they don't have, athum chiwui authority maleimana. Athumna tukkhuilaga nali ngalāngda, nawui arrest memo, nawui details bing chi khuiserra, nawui nana singda ato ata chi khuiserlaga, within 24 hours alungli, nganaimathui chi police pali hand over sāphalungki kajina. Athumwui azingli hailaga nali ashi camp li hailaga 24 hours langlaga thāda khi mai nathumli question sānganao, kha sānganao kho, athumwui mashun shimānhaira chili. Chang china, right? Ithumli court na, Supreme Court na jishu khami azingli nathumna sāda masāpaimana kho. Kha khiwuivang sāda haoda ithum ngararpaira, ithum mashun leilei. Nana chi thangmeisei khi theira kha nawui iwui mashun chiwui vang, na khalatta i khalatta nganingshapwui pangshap leira. Kala hi ithumwui kathānbingna phaptāmida hingrarmisi kajiva ithum ngachee malei. Tukkakhui atam tharan, nali tandi sālaga, force sālaga, shaokafa lam tukkhuipaimara. Kali hithāda sāsālei kha, chi athum yonhaira. Oh, chili athumna shaopai, athum tandi sāpai kha tharan, nana yamkhavai sālei kha. Yang nana yamlaga, athumli ngararlaga pamdalei kha, chiliva at least nali shaopai, chi athum rights leira. Kha nana khikha masālākla, da zatdalei atam tharan athumna malung vātawui da nali tandi eina kharā sāfut lei kha, athum chi yonhaira, chipa chi mathālāk eina note sāki. No third degree khi do, violence tangleida. Nawui khangathum tui hāngshok khavai da chang khareng kafu laga, phit kafu laga, electric shock sālaga, khi mai laga sā chi third degree violence wui. Chikathā chi kali khaina nam sāpaimara da. Nali kali da chiho shokhaora chi sālala, mayarkhangarok vānung chiho shokhaora chi sālala, athum ningkhān eina tukkhui, athum ningkhān eina chiho machipaimara. Chiholala, thāda ithumwui CSO wui kathānabing zanglaga, mayarmi khangarok vānungli athumna thānkhuira. Chang, chieina athum mangna chiho phatlei kha chili maram akha leira. Chi masāpaimana kho cho, chieina athum mangna machihopaimara. Athumna sāyang sākhalang leihaokida, nawui records bing, nawui athang nali tukkakhui apam, nali kali tukkhui, pung kayāli tukkhui, kaji thā chi marakhaliva athumna nali shaolaga nali hand over sāmihao, chihaoda athumla, athumwui ngathum khavai da chang, athumwui mashun ngak khavai da nawui kapikhui haida leibing chi, chila sākha, kha sākha or kapiluishit kha kapishoda semkhui kapai lei. Chikathā chi kali khaina masāpaimara. Chieina nali kapikhuida khalei documents, nawui details khuihaibing chi, na khalattana theiki kajina, nali khi apamli tukkhui, nali pung kayāli tukkhui, nali khi maram eina tukkhui chi, na khalattana theiki kajina. Kali kathāda athumna tamper sālaga, tamper which means athumna kapikhuida khaleibing chi sāngacheimilaga, sāshimit mikhavai sālei kha, laga chili tungli nana matheilui jiakha nawui mashun shimān kahaina. Chieina nawui mashun mashimān khavai nala theikasakki kajina. Nali akshida chihohailaga, choda chihokahaina, chihohailaga nali matukkhuiluishitpaimana. Chang, ai, athum hāngcha ali mathāda question sāthui, mathāda maringphānāthui, chieina ali ashida tukkhuifura da marāpailuimana. Kha nana kula ashida next li nana zat atam tharan tukkhuilui kha jam theithura. Kha maram akha chiwui vang eina khani atam tukkhuipaimana. Ashida release sāhai kha chang. Nala, ara nala phaptāhaira. Iwui mashun kali leidalei, ina kali ngararandalei, ina khi tharan lei theira. Shipaibing china khi sāran leidalei, masāran khi leidalei. Chieina shu kathāda ngararra jina la theira. Chieina ngachipai lam leimana. Ithum mashun chiwui vang nganingsa. Kala, pingpangmeida nganingkaluishitsa. Ithum thāda Tangkhul tui, iram, imaram tui eina phaptāhaira kha, ningkham leimeilapai kajiwui vang eina nathum avuvuli phaptākhavai share masāthilala, mahāngthilala hāngkhami sāna. Ithumwui saklāk eina khuilaga, ngasotnaobinglila share sāmansa, ithum mashun, mashun chiwui vang ithum nganinglu kho da ithumla phetmimanroksa. Ithumwui constitutional rights ngavai, fundamental rights ngavai, ithumwui legal rights ngavai, ithumwui remedies ngavai chang. Da, hi kachungkha explain sāluike. Ara va, teomeida theikharan chi share sāmi, share.